Masimba Plaza Building, gose nabo goaka esimi goetera ase chinamba 0739332468 gose nabo ogotara ase ensemo chiria chia Aleno Electronic ase ebara ya Kisii Migori ang'e nebenki ya KCB chinsemo chiria chia Daraja gose goaka esimi goetera ase enamba 07140672 23. Boigo nabo ogosanga amo naintwe goetera ase chinamba chiaito, echio chire 0205200025 gose 0703010000. Zouk, life got better. Getembe Television, ekeonga ki'amamogusi. Buya kegima omwanchi omorigereria bw'egetaseni kia Getembe TV nakio ekionga kia Mwamogusi. Nokwegena kwane buna nogendererete gotegerera emeroberio ye rituko ria rero buna togendererete gokoretera ime y'egetaseni eke iga. Chiaragire chinsa isano na ibere ase ngochia gokoretera amang'ana amaya na inche Julie Kerubo noria okoenekia buna chibicha ngogoikera chire ase enchera y'oboikeranu nigo akorokwa Kevin Ongeri. Ekionga chinsa isano na ibere togochia gochakera ase ensemo ya Kiumbu ase omorero omonene omotindi nigo oretire asara ase ogosamba emitambo ye chisemi ase ensemo eria ya satellite. Koenekia egekora ekio nomogambi omochief bw'erokeshoni eyio Dennis Bikeri ase atebire buna omoki bwa abamenyi b'ensemo eyio boigo ne ekampuni eria okorimia omorero ase ecounty government ya Kisii nigo yaikerana ensemo eyio na gokonya korimia omorero oyio. Aye ase amarieta nkorokwa Dennis Bikeri, omochief o Kiumbu Location. Ekero chiarenge ang'e saa kumi iga ne chidakika ishirini iga, omorero omonene nabo obwate Safaricom mast eye moroche igo aa, ne ehousing shelter yaye, moino igaa nere ehousetie emerande nini chiconnection, ere ebwate booster house na enetwork. Omorero omonene nabo soka igoro twayorigereria igoro. Twachaka korigia community policing, bagaka be ekenyoro kia township, na abasamaria abaya, nabo bacha batokonya, erinde omorero oria bachaka gotoretera amache, na binto binde iga, erinde omorero oria bayokanye. Lakini nabo batema sana, lakini ekero bagenderete, twaka eripoti gochia ase Kisii County Fire Brigade. Today rero nabo ba respond very fast, nabo bacha in time, lakini by the time bagocha, omorero orenge ase ehousing shelter ime, ekiagera ekorokana indication chikorora ng'a either chiwaya chiria, okonyora omorero ime osarire. Ebinto na ebinge biasarekire emari, lakini obuya monto taiyoumia, na binto binde mbiyo biasareka gose monto onde aumie during rescue, lakini ase housing shelter ero. Ebinto ebinge nabo biayia. So ntagete goakera abanto ba Keumbu ng'a mbuya mono, ekiagera nabo ba respond very fast, koyia amache na gokonya omoremo oyo. Na fire brigade ba Kisii county naro tiga mbakere mbuya mono ase ogokora egasi. Abanto baito ekere omochando buna oyo tobwatire, nabo egotakana twabwaterana, erinde omochando oyo obe omoke togo tokonyora ng'a osaririe ebinto ebinge bia millions of money. Nimanyete nonya ne booster eye iga nonya na aganto agasinini na agechibesa, lakini obuya mbori ng'a ebinto ebinge mbike gokonyeka mbikiri gosaria. So, goikera agwo, iga ntebie abanto baminto ng'a mbuya mono, omochando notobwata, lakini Nyasaye bwanchire, bwayokorire buya, na abanto baito. Togendererete namang'ana ayio y'omorero, togende gochia ase ecounty ya Kiambu, ase omorero omotindi obwate omobogani o Limuru Country Club. Ase bono iga abanto bataramanya eki kiairera omorero oyio, nigo bono obotuki bwachakigwe erio banyare komanya eki kiairera omorero oyio. Bono muna toroche ase ogochia koigora kwe chisukuru nigo abaibori korwa ase ecounty ya Nyamira besokirie na gokwanera muna beyariganetie bosio bw'okoigora gwe chisukuru. Nonya nabo nigo batebire obogima kobakong'era ase bataroche ase bagochia korusia school fees yogoakanera abana babo. Nigo batebire omoroberi oyo omuya o CBC obaire gokobakong'era anene mono gochia ase chisukuru kobora ebirasi nonye abalimu ba CBC. Ase ritang'ani nkorokwa Thomas Mong'are, gochia na omwalimu onde, ngosoma Borabu Teachers Training College. Tware challenge chiroro chifesi junior secondary, right from grade 7, 8, 9. Echallenge entang'ani ni staffing, tobwate abalimu bagotuma ase esukuru barosie batato, baria omwalimu akorete egesongo na literature, oyonde akorete history CRE. But the same teachers nabo bagosomia agriculture, basomie science, basomie music, basomie PE, basomie art and craft. And it is about nurturing talent. Omwalimu otanya gokora omoremo oyio, tanya gokora agriculture, tanya gokora science, ng'aki akonacha etalent ya omoremo atamaeti. It has been a challenge to our schools. Naende CPC nkwantere about digital literacy. Digital literacy nero tote tosomie abana baito, technology yachire lakini bono those schools nchibwati infrastructure, mbabwati enough devices, echiaretwe engaki ya ya Uhuru the first term some tablets chinde chitari functional, echinde emerero teiyo, so we require more devices chitomie chisukuru tomanye ko enhance that digital literacy abana bakore ki? Ba benefit from technology yachire because. Thank Biashara imekuwa tu sawa starting from 31st. Wazazi wamekuwa wakijipanga, wamekuja kwa wingi despite the economy over and home, bado wanaendelea kukuja, so at least kuna improvement kidogo rather than kuliko November and early December, lakini pia wamepungua kidogo kwa sababu hakuna form ones, so the number is not that big but at least they are coming. Kwa Leonard Okonko Mageto korwa iga ase ecounty ya Nyamira naende nigo onde omoibori obwate abana bono bare CBC. Tindochi ng'a ntore tayari mono, nabo okorora ng'a ebirasi binde emeganda ere ere kwagachwa, sukuru chinde nonye na ogochaka nchirachaka because nabo tokora nki kegendererete around iga iga chisukuru na echiaito ngotara tore, nonye nintasoa sukuru ime nabo ndoche nki kegendererete. So tindochi ng'a ntore fully prepared, however chisukuru chinke, chinke torabeke around 20 percent, chirochio chiameetire chi requirements. Lakini bono ebirasi biarire, ntobwati chidesk, bono naro bado ntobwate amaswali ng'aki bono chisukuru nkoigoro chire mambia ende just next week. Amatuko makeigo korwa omorai bwense omosike William Ruto akwanerete abaremi b'emesi igoro y'ogochi kobamenta enengo nigo bono abaremi b'emesi korwa ase factory ya Ole besokirie na korobekana ase bagoteba ningo ekampuni eri ya Mumias bakobutora emesi eri emeke etarakong'a. Bono nigo bagoteba nigo kobutora kwa emesi eyu kogoita omoremi. Ya county tunauliza serikali, Mumias wakati walipewa authority ya kukuja kufanya biashara ya miwa, wameinvest, wamekuwa na contract na wakulima wangapi? Mkulima Mumias wamefanya contract na watuambie, watupee contract ile Mumias imefanya na wakulima wa hapa. Mumias inafanya poaching. Biashara yenye Mumias inafanya ni poaching, na poaching yenye Mumias inafanya ni poaching ya miwa underage. Wanashagi, miwa wanakuja kukatia mkulima miwa ya miezi 10, miezi 8. Mumias inaenda kufanyia hiyo miwa nini? Hiyo ni kusaidia mkulima ama ni kuua mkulima? Tunaomba chairman ambaye sasa amechaguliwa na aliteuliwa na rais Bwana Nicholas Gumbo, yeye tulikuwa na mkutano na yeye juzi, akatuambia kwamba factory hizi zinaenda kufungwa zote, zote zinaenda ku close mpaka miwa waone miwa imemachua. Tunashangaa leo hii Mumias imefungua na miwa inaharvestiwa, na hata ukienda ground miwa yenye na Mumias ina harvest ni miwa changa. Ukienda nuclear, nuclear Mumias iko na nuclear yenye ilianzisha mpaka leo hii hawajakata miwa hiyo. Hii miwa ambao serikali imwachilia Mumias kuja kubeba hapa Busia County ni ya nani? Inamaanisha kwamba serikali imeanza kupeana Mumias ikuje ipochi miwa ya wakulima. Kwa hivyo sisi kama wakulima tumesema Mumias hatuwezi kukubalia ikuje ibebe miwa yetu hapa mpaka serikali irevise, la sio hivyo hatutakubali tinga yote ya Mumias ikanyage Busia County. Na pili, sisi kama wakulima tunaenda kuwa na public petition. Hii public petition tuko tunaenda kupetition Kenya Sugar Board Mumias ibakie hapa hapa Western. We, hapa Southern ibaki tu Busia na Busia na Olepto Sugar Factory. Otherwise hii maneno ya Mumias imeleta hapa imekuja kuua ukulima wa miwa. Mumias inakata miwa mpaka ya miezi 9, miezi 12. Miwa ambayo inatakana ilete tani 20, Mumias inapata tani 2, tani 3. Which means hiki inatuletea umasikini mkubwa. Alafu lingine ni kwamba wakulima wako wenye miwa iko tayari saa hii kwa mashamba. Mambo ya school fees imefika. Leo hii tunataka Togokorera nigo kobwatekana na okobwatwa kw'abasae abange gose abductions, nigo bono oyokabeire omokonyi bw'omorai bw'ense omosike Rigathi Gachagua atebire nabarai bande korwa ase ensemo eria Mount Kenya batebire nigo omorai bw'ense omosike William Ruto agotumiera abisi yaye bobe boigo koonereria abasae. Kagokwana ase amatanga y'okomoenia oyoka omwana bw'oyokarenge omoseneta o Embu nigo atebire buna Omorai bw'ense esokie na gokwanera abisi yaye, boigo na kobwatoka abasae abwo babwatirwe. Tunataka kuuliza rais na serikali, huyu kijana mlete yeye nyumbani, na kama mumeua yeye mtuletee mwili tuzike. But it cannot be kijana ametekwa nyara, governor alichaguliwa na watu amenyamaza, MP wamenyamaza. I am disturbed by the missing young people in this country. Rais alisema hakuna, alisema karibu mara tano, si ndio? Juzi akasema iko. Saa hii nimeona kibaraka yake huko, ile mjumbe anatumianga ati anadanganya Wakenya ati hii abduction Rigathi Gachagua ndio anafanya. Ni ujinga, si ujinga? You know, how, you know, you can you respect the people of Kenya? The people of Kenya are very intelligent. And you people are running out of lies. Mumedanganya watu mpaka you have started believing in your own lies. Are there stones which are so heavy that government has been unable to turn so that we can know who is abducting our young children? Sasa nyinyi wabunge, how foolish can you be? Yeah. Mtu alidanganya sisi na Biblia, na mnajua alitudanganya. Anaita nyinyi tena, anadanganya nyinyi. Mnapiga ndugu yenu. Sasa muko na shida na hawa, mtaonana. Omwancho omorigereria no togokorera abwo ekionga chinsa isano na ibere, bono ntochigokoretera ayande na amange kegoika chinsa chiri chia ikomi. Kana gotegerera emeroberio ekobwate ime ya Getembe TV nere ekionga kia omomogusi kwarenge na inche Julie Kerubo norio tobwatera ase chinchera chieriogi ne chibicha niga akorokwa Kevin Ongeri. Bono tiga toranyora emeburera. Aiya! Ehehe! Amang'ana nigo akong'eta aye omosike Ruto, enkero nere gege ya kasongo. Mm, naigwe egento gete aye nonyemaete. Kasongo yeye mobali na ngai kasongo nga nawe o. Abakenya nigo bakare goteba ng'a ebinto mbiri buya, ebinto ebikong'ete ke. Must stop this nonsense. Ama namna gani jameni? Ebinto ebisambete. Hmm? Bill Gates anazunguka zunguka huko akidunga mang'ombe ya watu ati kwa sababu ng'ombe na nyamba. Si endelee tu kunyamba. Mimi ladama nikidungwa sindano na nisiponyamba sindakufa. Abwo nakong'u. Aye omosike osoro nchua. Ai! Ai! Gose mpaka omosike osoro okumirie. Aye gwakumia. Si ni kitu ya maana. Kwa hivyo hii maneno ya imetoka kwa Bill Gates, sijui ingine tutadunga ng'ombe zetu ziwache kunyamba. Aye gwakumia. Lakini bono amang'ana aya iga namaene. Ridiculous things. Ati oh, hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? Aye omosike onyonga nki? Hatutakubali. Nki nogoteba? Kai, kai tata. Hatutakubali. Tomoe breki. Ah, ah. Omosike onyongo okanire, omosike onyongo otebire ng'a no tekonyarekana eh, aya okay, sawa momoima, momo mokanire. Wachana na ng'ombe hii inakimbia kama risasi. Eh, eng'ombe sasa, sasa eng'ombe eh, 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 eng'ombe nani? Ikipatana na mwizi inasaidia mwizi kwa kukimbia. Inki okagerete kiabeire ebinto bia biabachanire? Mm, lakini bono tore namaiga. Eh, eh, omosike Ruto, nomoete chipromise chiao. I will be going to Makongeni, hopefully in the next maybe 3, 4 weeks or 1 month, to launch another 30,000 houses. Aye, aye Gachagua noigwete? Eh? When we feel offended, Rende ebinto binde, ebinto binde ng'aki? we feel bad, we keep quiet. Si ndio? Mtaendelea kunyamaza? Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Inwe narokara okare gocha bororo ekei kei kei inchuo morae tata eh inche okororekana okobwate enchara. Baba, maisha imekuwa ngumu sana huku chini kwa wananchi. Nekaenda gotona omorimo. Nabo namanya. Baba. Pa pa papa pa papa nigo kare korangeria papa aye papa inchuo papa inchuo obe papa ne chipresa bakare gokora moino papa ne chipresa bakare goaka nache akoigwe. Taokoigwa bono aye karamotiga karatiga papa arake chipressure abwo nogwete na ekerogo nkerakoria moino aria eh ekerogo nkerakoria aye karatiga arake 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 esoesi. Madaktari wako njaa mpaka chakula ya mgonjwa wanakula. Mm, enchara enyarete abanyagitari ii. Madaktari wako njaa mpaka chakula ya mgonjwa wanakula. Banyarigiti enchara ekobaria ii abanyagitari eki namaene mokoria endagera y'abarwaire kei naki bono abanyagitari mokoria endagera y'abarwaire mm, abanyagitari mokoria endagera y'abarwaire. Hapana, sisi wote ni Wakenya my friends. Ama ni namna gani? Mm, omosike Ruto, igo nogoita abanyagitari bakare koria endagera y'abarwaire. Hapana, sisi wote ni Wakenya my friends. Ama ni namna gani? Bono ng'aki torachitokore rende? Tuseme tuwe ni watu wa kufanyiana subra na kupendana na kuhurumiana wakati wote, ili kwa sababu hii dunia ni mapito tu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Na goikerana ngwakere omosumari ng'a pa! Omorori bw'oboburere inche Lucas Mwaka nachire. Getemba Television, ekeonga kiamamogusii.